Бисмиллах. Аша тидам бина хир бу аьлла хета суна вай, дуккха а болу зударша ламаз тӀехь ледарло еш. Базар яхнай, хьошалгӀа яхнай, цхьана гӀуллакхе хьажа яхнай бохуш. Я, масалан, маре йоьдучу лаьа, ша маре йоьдучу дийнахь, нускал ду-кх иза. ТӀехь гӀабали ю, йина макияж ю бохуша, дийно сарралца и ламаш дан а ца деш тӀехдовлийта. Церан хӀума гӀолехь-хьолехь берша, буьйсанна шен ламаш доькъуш деш берш хуьлу. Делахь дуккхачара уьш а ца до. Валлахь, иза кхераме хьал ду, хӀунда аьлча лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала ламаз де аьлла омар дечу хенахь, зудчунна а стаганна а юкъахь къастам бина бац. Зударшна ламаз дан мегаш доцу цхьадолу денош хилар доцург. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين». Аш шайн ламаш ларделаш, юкъара ламаз ларде, АллахӀан муьтӀахь хилла а долуш дӀахӀитталаш. Иштта лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا». Баккъалла ламаш ийман диллина болчу нахана шай-шай хенашкахь Дала тӀедиллина ду уьш кхочушде аьлла. Ва элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха хьадисашкахь билгалдина, бусулба а, керста а къастош верг ламаз хилар. Ӏумар ибн ал-Хаттабас аьлла: «لا حظ في الإسلام لمن ترك الصلاة». Ламаз дуьтуш волу стагана ислам динахь цхьа а дакъа дац хьуна аьлла. Иштта Ӏабдуллахь ибн Шакъикъас боху, Делан элчан сахьабашна Ӏамал йитарх керстал хеташ хӀума а дацара, ламаз дитар доцург аьлла. ТӀаккха ахь ойла е, и ламаз дитар мел кхераме хьал ду иза. ХӀара ма ламаз дуьтуш волу стеган хьал ду. Делахь а ламаз тӀехь ледарло еш верг вай вийча а, и ламаз дан ма-деззара ца деш верг, цунна хьокъехь Дала хӀун боху: «فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون». Дакъазалла ю-кх, я цхьаболу Ӏеламнаха ма-аллара, жоьжахатехь тогӀе ю-кх ламаз деш болчарна. Муха ламаз деш болчарна? И шайн ламаз тӀехь ледарло еш. «الذين هم عن صلاتهم ساهون». Оцу шайн ламаз тӀехь ледарло еш берш, ай, и ламазан хан туьлуьйтуш берш бу цигахь уггар хьалха буьйцуш берш. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь аьлла, кханалечу къематдийнахь Дала шайн лайгара уггар хьалха хоттар дерг, цунна хьесап дийр дерг, иза цуьнан ламаз ду. И цуьнан ламаз нийса хилахь, лартӀехь хилахь, декъала хир ву иза, жоьжахатин цӀарах хьалхара вер ву иза. Амма цуьнан ламаз лартӀехь ца хилахь иза, тӀаккха Дала къобалдеш ца хилахь, тӀаккха дакъазваьлла хир ву хьуна иза. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала лардан ма-дезза вай ламаш лардечарах дойла-кх вай. والحمد لله رب العالمين.